Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 1 mac, 2025. Aziya cónibar, yíanottún ekkán breaking news, yíanot mazé lekédde Bandorbon Ali Hodom hoóde héçe. Tóile de asé BGB r thime obhijan salaiyaré fañs zon dalal sóho 58 zon de asé Bormar decóitta hoiyaré leikké. Tóile kintu manúic dóijje de hín sóiyi ódde Ruáingga. Tóile eçé newsot mazé leikké de Bormar decóitta 58 zon, tóile Bangladecí de asé fañs zon dalal sóho dóijje. Híanor mutallek de asé Ali Hodom thánar bárfrapto kormokorta zibá OC Mirza Zohir Uddin hoódde híbar torfóttun zanaiyé de. Bormar decóitta ókkol din de asé dóijje hínor mutallek de asé híbar torfóttun, OC híbar torfóttun de asé clear gorí zanaiyé. Zin manúic ókkol dóijje cónibar din 11 tarík biínna 5 baze Ali Hodomor 3 lombor Noyafara Union hoódde, ziyán de asé Busir Muk bóli hoó, yíanottún taráre dóijje héen hoiyaré de asé newsot mazé leikké. Tóile de asé Ali Hodom thánar de asé OC r torfóttun hotá yían clear goijjé. Dóijje de zin dalal ókkol asé, hín de asé Ali Hodomor doóinor Noyafarar Muhámmod Anuaror fua Muhámmod Ariful Islam, zibá 25 bosór. Tóile Ali Hodomor Bazaror farar Muhámmod Abdur Rohimor fua Muhámmod Nurul Islam, 40 bosór. Ali Hodomor Noyafarar Muhámmod Cúnamiyar fua Muhámmod Jamal Uddin, 27 bosór. Ali Hodomor Teku Union hoódde híanor Abdul Husenor fua Abu Huzaifa, 32 bosór. Ali Hodomor Noyafarar Anumiyar fua Kurced Alom, 57 bosór. Zinor nam hoiyóm ín óilde Ali Hodomor de asé dalal ókkol hítarar zoriya, hítarar wasita loiyaré de asé manúic ín faraiyé de. Tóile report yían hone goijjé hoilé, e uottú ziyán hoiyé hían, tóile Ali Hodom thánar de asé OC r torfóttun hoiyé. Aró de asé BGB r torfóttun zanadde cónibar din biínna 5 baze héndilla añára de asé gufon hóbor faiyaré Ali Hodomor tóile BGB r 57 lomboror BGB asé de hítara de asé obhijan salaiyaré. Tóile Razzak hoódde híbar netagiri loiyaré, mani híbaye de asé zimmadari loiyaré, toól híbaye operation salaiyaré onumanik de asé 4 mailor furbo doóin mikká de fub mikká Ali Hodomor ufozelar 3 lombor Noyafarar Union, ziyán de asé Busir Muk hoór, híanottún de asé obhijan salaiyaré manúic ínoré dóijje héen hoiyaré de asé BGB r torfóttuno elan goijjé. Héndilla de asé oboidí bafe Bormattún Bangladecót mazé faraiyé de. Héçe manúic asé de zin 58 zon manúic asé, héçe bútore 12 zon morotfuain, 10 zon maiyafuain, 37 zon gurafuain, mot óilde 58 zon Bormar decóitta héen hoiyaré leikké. Tóile héçe de asé ítararé fargaraiyé de, sóhozugita goijjé de, héndilla tara, héndilla de asé fañs zon Bangladecí dalaló dóra giyé héen hoiyaré de asé BGB r torfóttun elan goijjé. Uottú ziyán elan goijjé hían de asé fulicor torfóttun hoiyé. Tóile nisottún aiyaré ziyán hoiyé, ziíne de asé operation salaiyaré dóijje, híin óilde border guard BGB ókkole dóijje, BGB ókkolor torfóttun de asé hoiyé. Tóile de asé manúic híin bóriyaré mani oinno zagat zaibolla saádde héndilla de asé ekkán dumper, tóile truck eriya, ar ekkán de asé private car de asé dóijje héen hoiyaré, híanor mutallek Ali Hodom thánar bárfrapto zibá kormokorta OC Mirza Zohir Uddin asé, híbar torfóttun de asé. Tóile zibá Ali Hodomor de asé thánar zimmadar OC asé, Mirza Zohir Uddin hoódde íbar torfóttun aró nisottú ai clear goijjé de manúic híin aijjó foijjonto tánat no foóñse héen hoiyaré report goijjé. Tóile de asé BGB ye ziyántu dóijje, tóile BGB r under e logiyé goi, héçe de asé ziyán truck zobdo goijjé hoór, mani truck dóijje hoór, truck yíanot mazé manúic híin accíl ar de asé ziín kessú gom manúic aittáre, héçe de asé ar híin private ekkán car ó dóijje hoór tarar fúañti. Tóile fañs zon din dalal asé, híin sóho, car sóho, tóile truck sóho, BGBr andare dóijje, kintu tánat mazé aijjó taráre nuane hoó, tánat torfóttun tánár OC zimmadar zibá asé, íbar torfóttun asé, kiliyar goijjé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.